сәлемді істемей болғаныңызға ниетінен де жақасындамын ассалаумағалейкум құрметті телекөрермендер. Бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Біз Майнкрафт курста ойнаймыз. Достар, если бізге нубик, біз нубиктен бүйтіп қоямыз. Өтелі ма? Егер де мынандай ойындардан келсе, мынандай ойынды ойнатамыз. Тек ақша тапсаңыздар. Өйткені ол скачать етілмейді. Достар, Майнкрафттың ойыны ол ақшамен скачать етіледі. Осы банкоматқа барып ақша төлейсіздер. Бірақ оған банкоматқа төлеу үшін 1400 ақша керек те, банкоматқа төлейсіздер де 1400 ақшаны банкоматқа төлейсіздер де 1000 ақшаны банкоматқа төлейсіздер. Сосын телефоныңызға салынады. Содан кейін сіз Майнкрафттың ойынын скачать етіп аласыз. Так бізде дейтін нубик деп дедік қой, нубик. Саған. Так бізде көмесі ғой. Зомбидің етін дейм. Тек қойдым ғой. Ада. Бізде қанандай керек. Яға деймін. Так. Везде өтіру достар. Осыны не подставить? Onu koymayayım. Dostlar, tabancayı like вообще basmanızda ana подписчика етіп лайк басып дегенде сондай яға менде анда изумруттан жасалған. Oldu mu? Kime de etkisi?
gitu. Dosa bikin jemaah kemudian sekolah dia cukup besar. No, gini. Hai. Anne kumbaran gitu. Wah. Gua belakangan gua di cepat. Dosta Almanya ülkesinin beğendiğinde altın oy nende 124 yasayı vereyim. Minnoysa 124 taksit yapıyorum. Çok ben dosta ben çok kolay. Çok kolay bileyim size de yüreğim bağlısa onu da kolay çok kolay yapıyorum. Sargoy. Evet. Dostlarına yüksek mi? 124'ten de sonra çıkıyor. Burayı bulaştırın. Ne mama çocuklar? Dostlar minderin cennetine kırıp gittim bir de. Ne kadar sakalım yerine kırıp gittim balkon yerine. Yuduksu. Dostlar direlim ya kırıp gittim. Dostlar direlimini Dilelimini ümit çok oy ümit var mı? Tümenidir. Hepsi dilelimde ümit bakışsızdır. Kımcı nende oyun varsa sol oynasın. Bırak dinlensin. Buraya kadar kasa vermezsin. Dinlensin. Kız geçersin oyunda. Bana kasa verirken bulat. Yıkır ümit çok güzel. Sizce kasuğa bulmaydı. İzmir'de? İzmir'de taksakan seni. Bir de İzmir'de taktım. Zaten İzmir'de tavanımız mı? Kuyruğuna çıkıvattım. Dostlar kalırsın. Ya. Yeter ki ne diyorsun? Başarılı. Cennetine başı kızım gibi dostlar. Çoğu cennetine kızım. Ya mira şakası beni saktı. Ne to? Cennetine kuyruğu koy. Cennetine kuyruğu. Nerede? Almazsın. Oy izin olsun. Tavuklar koy. Biraz nereden ben tavuklar koy. Lapisi kazı olan. Öyle de kasabilirdi. Dostları tüketim mümkün. Dostlar raporansı da. 이거 잡고 이거 밥이요 근데 이거 잡고 그래서 이름으로 뒤에서 올라가던데 봐고 이름으로 뒤져가 쓰고 이래잖아 안돼 마마 얘가 자기가 지금 마마 저거 보세요 마마 얘가 잠깐 이렇게 무슨 오 마마
oynayacağız. Dostlar kolay. Bu arada dostlar siz oynayana bakın yaga. 35 silmeyeyim. Uzak ol gerek. Koymayacağız. Uzak koyduk kalır. Uzak koyduk kalır. Mama. Зато скин. Заровно скин зони го. Зони. Подожди. Зони. Акма зони ими. Мама не вот здесь. Здесь вот. Скин зони бинго. Şimdi zone sokalım. Balakay sival. Balakay. Sival. Balakay. Hadi gitsin. Tekrar sen kadarmış. Sen istiyormuş. Şimdi bunu kapattık. Вот только интересно. Вот, вот енді өртенбейтін болады. Енді кішкене зоне кететін болады. Достар, мына кішкене зоне бар. Ой, кішкене қос зомби деп айтпын ғой. Кішкене зомби деп айтай беремін. Ой, айта беремін. Осы мен сатасып қаламын сізге. Şimdi zombiler de hemen bitiyor koy. Oy, үлкен зомби деген ол. Достар крипер вообще өлтірмейді. О. Бұлай скелетке қандайлар керек болса скелетке. Үлкен екен ғой да. Үлкен болады. Қалқан істе бар. Қалқанын неге істемей тұрса мен түсінбеймін бар ғой.
mağaranın içlerinde. Ay! Dede günü basıp gittim. Dede geçiyor. Böyle koşsam bir. Anne kendini yandı. Enderman bir iki nerede? Enderman'de. Enderman kaldım. Gidiyor. Tabulay gibi. Kaçıyor. Enderman kaçıyor. Tabulay. Aga bir gün video çizimimiz koyuyoruz. Oy şimdi koydum. Oy. Bana enderman tuttu mu? Sizce enderman bir tek al gittim aslında. Yoksa onu men sizden dokun. Koydunuz da olmen. Basmayın demeye kalktı. Bir de baskan dokun. Ben anladım. Senin de gerek. Aklım aklım. Ne? Ulan kurastılar mısınız? Ben bitirdim. Yaga. Hadi kendin. Bu maçın da kupa. Nerede kendin? Kedi çıktı bu bak. Екі ортада жүрді. Голем вообще ортада. Ол голем қанша ортада жүрсе то сәлебі. Голем ол жаққан ортада жүрсе то. Екі нәрсе ең мықтысы ол голем Майнкрафтта. Майнкрафтта ең күшті босс ол голем. Senin yaga. Dostlar. Boy. Back again with another video. And today we're going to do a quick unboxing of the iPhone 11 Pro Max. Now you can pick this up at apple.com. I'll put a link up in the description. The price on this one, TGH. And if you don't know what that means, that's too different. But just like any other product from Apple, pay to play. You're looking at $1,100. For 256 gigs, you're looking at $1,250. 512 gigs, you're looking at $1,450. Now, everybody knows all the specs by now, so let's just do a quick recap. Comes in 4 different colors: space gray, silver, gold, and midnight green. For the display, you got a 6.5-inch Super Retina XDR OLED panel with a resolution of 1242 by 2688. That's 458 with a PPI control. This phone is IP68 dust and water resistant with glass on the front, glass on the back, and the stainless steel trim. Now you get the Apple A13 Bionic chipset with Apple GPU. For the battery, you got a 3,969 milliamp battery that features 18 watts. Claims you can charge your phone from 0 to 50% in 30 minutes. Değil mi? Aralar.
triple set. So 3 12-megapixel lenses. One is f1.8, 오, wide angle, 알아. 2.0. That's your telephoto. 아가얘는 뱃사가 That's your ultra 되면 wide angle. On the front, you got 12-megapixel f2.2 with a 3D time-of-flight lens. 내가 불금 가보는 이유는 안 되는 게 뜯었을 곧 집에 이긴 BS 오면 그래서 BSM도 가고 Wireless charging and audio sharing. Audio sharing means you connect 2 pair of AirPods to the same iPhone. Alright, so what's missing from my flagship checklist? No fingerprint sensor, no always on display, no headphone jack, and no expandable memory. 그래서 이렇게 계획 Bugün yemin ıglamız gerek. Ada koyduğum bal. Adalardan bal almamız gerek. Ne? Oynar çoğunluk. Evet, uygun durumda. Sen çoğunladın orada. Kızından ses duyulmaz. Bye. Hazır. Dostlar. Yine 3 saat kut mama. Mama yine 3 saat kut. Alright, here we go. Now, on the side note, I got to tell them a little secret. I actually ordered all 3 iPhones. Alright, so I'm planning on unboxing the Pro Max, the Pro. Man, wasn't that so new? And the iPhone 11. But check this out. Apple made a mistake and sent me 2 iPhone Pro Max. Believe it or not. You see for yourself, both 256 gigs. Now I did order Midnight Green for the Pro, but they sent the Pro Max. So shout out to Apple. I'm keeping this one. It is what it is. Alright, here we go. I know, I finally got a win from Apple after all these years of taking L's. Here it is. Now, this time you got the black box. Okay, so you got the nice black box. Keep it in. iPhone on the front. iPhone on the back. Let's see, like I said, 256 gigs. Here it is. Okay, so inside, here's your iPhone. Now look at the Mac. Look at this crap. Check this out. Now, this is my first time seeing this in person. Here's my 10S Max with the glossy back. Now you got matte, so no fingerprints on this. Oh, I like that. Alright, let's see what else you get. Got your Apple Control stickers, some ejection tool, usual function shit, plugging and follow. Here's your 18-watt fast charging brick. You got your Apple headphones, like classic style. Let's see, this is lightning adapter. And this is going to be your lightning adapter cable. And that's pretty much it. No dongle in the box. Dada to sa
Пока достар. Еще мен анам ойынтуы sıra. Nasıl gitmedi? Пока достар. Лайк бас, комментарий, тазы баста. Істемеміз қамағазы мерзімін. Амды, пока! Болды. Кет, болды. Біз видео түсіріп болдық.